أهلا وسهلا بكم في قناة تواصل، وجهتكم لكل ما هو جديد في مجالات الصحافة والإعلام والتنمية البشرية والمستدامة والتكنولوجيا الرقمية. نقدم لكم باستمرار محتوى متنوعا يشمل آخر المستجدات والندوات والمؤتمرات ومعلومات تاريخية عن الحضارة المصرية القديمة وكل ما يفيد المجتمع والعالم. استمتعوا بمتابعتنا، كل ذلك بالترجمة الناطقة باللغة الإنجليزية بعد التقرير باللغة العربية وبأسلوب شيق. هل تساءلت يوما عن أغرب العادات التي عرفتها الحضارات القديمة؟ اليوم سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة لنغوص معا في أحد أكثر الجوانب إثارة للدهشة والتساؤل في حياة قدماء المصريين، زواج الأشقاء. تخيل معي، هل كانوا يتزوجون من شقيقاتهم بالفعل؟ ولماذا لجأوا إلى هذا التقليد الغريب؟ وهل كانوا يعرفون حقا تبعات هذا الزواج على نسلهم وصحتهم؟ لطالما أثارت الحضارة المصرية القديمة فضول العالم، ولا يزال زواج الأشقاء خاصة داخل العائلة المالكة أحد أكثر جوانبها إثارة للدهشة. فهل كان هذا التقليد ممارسة طبيعية فرضتها ظروف تلك الحقبة للحفاظ على النقاء الملكي؟ أم أنه كان نتيجة لعدم إدراك لتبعاته الصحية والاجتماعية؟ وما هو تأثيره الفعلي على نسل قدماء المصريين ومصير واحدة من أعظم الحضارات الإنسانية؟ انضموا إلينا في هذه الرحلة الشيقة لنكشف أسرار هذا التقليد الملكي الفريد، نستعرض الأمثلة التاريخية التي تؤكده. استعدوا لرحلة مليئة بالحقائق المثيرة والتساؤلات عن هذا التقليد القديم. زواج الأشقاء، أغرب تقاليد قدماء المصريين. تابعوا الحلقة إلى نهايتها لكي تتعرفوا على المزيد من المعلومات المفيدة، وانتظروا الترجمة الناطقة باللغة الإنجليزية بعد التقرير باللغة العربية. كان زواج الأقارب موجودا في مصر القديمة، وخاصة بين أفراد العائلة المالكة. ومع ذلك من المهم التمييز أن زواج الأشقاء، الأخ والأخت، لم يكن شائعا بين عامة الشعب، بل كان يقتصر بشكل كبير على الطبقة الحاكمة لعدة أسباب رئيسية. واحد، الحفاظ على نقاء الدم الملكي. اعتقد قدماء المصريين أنهم ينحدرون من سلالة إلهية، وأن الزواج من خارج العائلة يمكن أن يلوث هذا الدم المقدس. لذلك كان زواج الأشقاء يهدف إلى الحفاظ على نقاء السلالة الملكية وتأكيد الشرعية الإلهية للحاكم. 2، محاكاة الآلهة. كانت هناك معتقدات دينية تشجع على زواج الأشقاء، مثل أسطورة الإلهين أوزوريس وإيزيس، حيث كانا أخوين وزوجين. وكان قدماء المصريين يسعون لمحاكاة الآلهة لإضفاء الشرعية على حكمهم وإظهار أنهم جزء من النظام الكوني. 3، الحفاظ على السلطة والثروة. كان زواج الأشقاء يضمن بقاء السلطة والثروة داخل العائلة المالكة، ويمنع تشتت الممتلكات أو دخول أطراف خارجية قد تنافس على العرش. 4، تجنب تقسيم الممتلكات. في بعض الحالات، خاصة خلال العصور المتأخرة والعصر الروماني، كان الآباء يشجعون زواج الأقارب لمنع تقسيم الممتلكات والثروة بشكل كبير بعد وفاتهم. 5، خيارات الزواج المحدودة للملوك. كان الملك بصفته إلها حيا لا يمكنه الزواج من أي شخص من عامة الشعب دون أن يثير ذلك تساؤلات حول نقاء سلالته، لذا كانت الدائرة المتاحة للزواج تضيق لتشمل الأقارب المقربين جدا. لم يكن لديهم الفهم العلمي الحديث لعلوم الوراثة والأمراض الجينية. كانت الملاحظات المحدودة للأمراض والتشوهات ربما تعزى إلى أسباب أخرى مثل غضب الآلهة أو سوء الحظ، أو ربما تمسكوا بهذا الزواج حفاظا على الدم الملكي والثروات. هل كان شائعا بين عامة الشعب؟ بشكل عام، لا يوجد دليل قاطع على أن زواج الأشقاء كان شائعا أو مسموحا به بين عامة الشعب في مصر القديمة. بعض المصادر تشير إلى أن القانون ربما كان يجرم هذا الأمر ويعاقب عليه بين العوام. ما قد يثير الالتباس هو استخدام كلمة أخت في بعض النصوص القديمة للإشارة إلى الزوجة أو الحبيبة، خاصة في المملكة الحديثة، مما قد يوحي بزواج الأشقاء دون أن يكون ذلك هو المعنى الحرفي. من أبرز الأمثلة التاريخية على زواج الأشقاء في العائلة المالكة، سنوسرت الأول تزوج من أخته نفرو. أمنحوتب الأول تزوج من أخته أحمس مريا تمام.
كليوباتر السابعة تزوجت من شقيقها بطليموس الرابع عشر، كما يعتقد أن توت عنخ آمون نفسه ولد نتيجة زواج الأشقاء. وتشير الدراسات الحديثة على موميائه إلى أنه عانى من تشوهات خلقية ومشاكل صحية خطيرة مثل القدم الحنفاء والجنف والنخر العظمي. يعتقد بقوة أن هذه الأمراض كانت نتيجة لتزاوج الأقارب، مما أدى إلى تراكم الجينات المتنحية الضارة وظهور الأمراض الوراثية. هذه المشاكل الصحية ربما تكون قد أثرت على قدرته البدنية وحتى على فترة حكمه، وساهمت في غموض بعض الوفيات المبكرة وغير المبررة للأمراء التي كانت تفسر غالبا بأسباب غامضة أو تدخلات إلهية. يمكن أن يكون الزواج المتكرر بين الأقارب قد أدى إلى إضعاف الجينات الوراثية للسلالة الملكية بمرور الوقت، مما قلل من مقاومتها للأمراض وقلل من خصوبتها. هذا قد يكون أحد العوامل التي ساهمت في انقراض بعض الأسر الحاكمة أو ضعفها مع مرور الأجيال. هل تم تصحيح هذا النهج؟ مع مرور العصور، خاصة في الفترات المتأخرة من التاريخ المصري القديم مثل العصر البطلمي والروماني، بدأ زواج الأشقاء في العائلة المالكة يتراجع تدريجيا أو يأخذ أشكالا مختلفة. لم يكن ذلك بالضرورة بسبب فهم علم الوراثة، بل غالبا نتيجة لتغيرات سياسية وثقافية. فمع تزايد التفاعل مع الحضارات الأخرى وتغير مفهوم الشرعية الملكية، بدأت الأسر الحاكمة تتجه نحو التحالفات عن طريق الزواج مع العائلات المالكة الأجنبية. هذا لم يكن فقط لتوسيع النفوذ السياسي، بل أيضا لإدخال دماء جديدة وتجنب المشاكل التي قد تنشأ عن الزواج المستمر داخل دائرة الأقارب الضيقة. أسرار الحضارة المصرية والجانب البيولوجي. بينما كانت الأسباب وراء هذا النوع من الزواج سياسية ودينية بالأساس للحفاظ على نقاء الدم الإلهي والسلطة، فإن نتائجه البيولوجية أثرت بلا شك على قدماء المصريين أنفسهم وعلى مسار بعض الأسر الحاكمة. إن فهمنا الحديث لعلم الوراثة يلقي ضوءا جديدا على هذه الأسرار القديمة، ويكشف عن جانب إنساني وبيولوجي خفي وراء العظمة الظاهرية للحضارة المصرية القديمة. دوافع ملكية وتحولات تاريخية. اعتبر قدماء المصريين زواج الأشقاء تقليدا ملكيا عميق الأبعاد، مدفوعا بمعتقدات دينية وسياسية لضمان نقاء الدم الإلهي واستمرارية السلطة والثروة، ولم يدركوا آنذاك آثاره الصحية على النسل لغياب الفهم العلمي للوراثة. لاحقا حرمت الديانات السماوية هذه الممارسة بشكل قاطع، ليس فقط لتأثيراتها الوراثية التي باتت مفهومة، بل أيضا لأسباب أخلاقية واجتماعية تسهم في تنظيم العلاقات الأسرية وتعزيز تماسك المجتمع. عاصرت الديانة اليهودية الكتابية كديانة توحيدية نشأت في بلاد الشام الحضارة المصرية القديمة حوالي 3100 قبل الميلاد، 30 قبل الميلاد، خصوصا خلال فترة وجود بني إسرائيل في مصر ثم خروجهم منها، مع ترسيخ جذورها وشخصياتها المحورية كالنبي موسى عليه السلام قبل الميلاد بآلاف السنين، بينما تشكلت نصوصها المقدسة كالتوراة لاحقا. أما الديانة المسيحية الكتابية في القرن الأول الميلادي والإسلام في القرن السابع الميلادي، فقد ظهرتا بعد نهاية الحضارة المصرية القديمة بفترة طويلة، ما يعني أن قدماء المصريين لم يدركهم تعاليم الأديان الكتابية التي حرمت زواج الأشقاء إلا في بداية الديانة اليهودية. من المهم الإشارة إلى أن المصريين القدماء أنفسهم كان لديهم نظام معتقدات ديني معقد ومتعدد الآلهة بشكل عام، ومع ذلك كانت هناك فترة في تاريخهم، تحديدا في عهد إخناتون في القرن الرابع عشر قبل الميلاد، شهدت محاولة للتحول نحو التوحيد وعبادة الإله الواحد. في الختام، كان زواج الأشقاء في مصر القديمة ممارسة معقدة ومتعددة الأوجه، مدفوعة بمعتقدات دينية عميقة وضرورات سياسية واقتصادية. لم يكن نتيجة لجهل بقدر ما كان خيارا واعيا ضمن إطار ثقافي معين. ورغم أن قدماء المصريين لم يدركوا الأبعاد الوراثية الكاملة، إلا أن التطورات اللاحقة في تاريخهم شهدت تحولات في هذه الممارسة، مما يعكس مرونة الحضارة المصرية وقدرتها على التكيف مع التغيرات. وإلى هنا نصل إلى ختام رحلتنا المعرفية لهذا اليوم، آملين أن نكون قد ألهمناكم لمواصلة استكشاف هذا الموضوع الثري.
وندعوكم دائما إلى التعاون معنا بالبحث عن مزيد من المعلومات الإضافية، مع الأخذ في الاعتبار أن ما قدم هو نتاج بحثنا وليس بالضرورة أن يكون الرأي القاطع للقناة. نتطلع لمشاركاتكم القيمة التي ستثري نقاشنا وتعمق فهمنا المشترك، وإلى اللقاء في حلقة قادمة مع معلومة جديدة ورحلة معرفية مثرية. شاركونا في التعليقات ما الذي أثار اهتمامكم أكثر في هذه الحلقة، وانتظرونا في الحلقات القادمة بمعلومة جديدة ومفيدة. نحن نجتهد ونبذل الجهد لتوصيل المعلومة للناس بكل حب ومودة. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الدعم بالإعجاب والاشتراك والمشاركة والضغط على جرس الإشعارات لكي يصلكم كل جديد. مع تحيات قناة تواصل، إعداد الكاتب الصحفي أحمد عبد الحليم. Welcome to Tawassul channel for journalism, media, human development and sustainable development. As you are accustomed to us providing you with all that is new in useful information, innovations, and the latest developments in development and keeping pace with the digital technological age, and seminars, conferences and activities that benefit society and the world as a whole within the framework of sustainable development, as well as historical information about ancient Egyptian civilization, tourist attractions, ancient cities, factories, companies, and the benefits of plants, presented in a simplified manner and in a different way through translation, English and Arabic speaking through Tawassul channel episodes. Have you ever wondered about the strangest customs known to ancient civilizations? Today, we will take you on an enjoyable historical journey to delve together into one of the most surprising and questionable aspects of the lives of the ancient Egyptians, sibling marriage. Imagine with me, did they actually marry their sisters? Why did they resort to this strange tradition? And did they truly know the consequences of this marriage on their offspring and their health? Ancient Egyptian civilization has always fascinated the world, and sibling marriage, especially within the royal family, remains one of its most surprising aspects. Was this tradition a natural practice imposed by the circumstances of that era to preserve royal purity, or was it the result of a lack of awareness of its health and social consequences? What was its actual impact on the descendants of the ancient Egyptians and the fate of one of the greatest human civilizations? Join us on this exciting journey as we uncover the secrets of this unique royal tradition, review historical examples that confirm it, and see how it influenced the fate of the greatest civilizations. Prepare for a journey filled with fascinating facts and questions about this ancient tradition. Sibling marriage, the strangest traditions of the ancient Egyptians. Watch the episode to the end to learn more useful information. Consanguineous marriage existed in ancient Egypt, especially among members of the royal family. However, it is important to note that sibling marriage, brother and sister, was not common among the common people, but rather was largely limited to the ruling class for several main reasons. 1. To preserve the purity of royal blood. The ancient Egyptians believed that they descended from a divine lineage, and that marriage outside the family could contaminate this sacred blood. Therefore, sibling marriage aimed to preserve the purity of the royal lineage and affirm the divine legitimacy of the ruler. 2. Emulating the gods. There were religious beliefs that encouraged sibling marriage, such as the myth of the gods Osiris and Isis, who were both brothers and spouses. The ancient Egyptians sought to emulate the gods to legitimize their rule and demonstrate their commitment to the cosmic order. 3. Preserving power and wealth. Marriage between siblings ensured that power and wealth remained within the royal family, preventing the dispersal of property or the entry of outsiders who might compete for the throne. 4. Avoiding division of property. In some cases, especially during the late period and the Roman era, parents encouraged inbreeding to prevent the division of property and wealth after their deaths. 5. Limited marriage options for kings. As a living god, the king could not marry any commoner without raising questions about the purity of his bloodline, so the circle of marriages was narrowed to very close relatives. They did not have a modern scientific understanding of genetics and genetic diseases. The limited observations of illnesses and deformities may have been attributed to other causes, such as the wrath of the gods or bad luck, or perhaps they were ignored and adhered to the marriage to preserve royal blood and wealth. Was it common among the common people? In general, there is no conclusive evidence that sibling marriage was common or permitted among the common people of ancient Egypt. Some sources suggest that the law may have criminalized and punished it among the common people. What may be confusing is the use of the word sister in some ancient texts to refer to wife or lover, especially in the New Kingdom, which may suggest sibling marriage without being literal. Among the most prominent historical examples of sibling marriage in the royal family are Senusret, I married his sister Neferu. Amenhotep, I married his sister Ahmose Meridamen. Cleopatra VII married her brother Ptolemy XIV. It is also believed that Tutankhamun himself was born as a result of sibling marriage. Recent studies of his mummy indicate that he suffered from congenital deformities and serious health problems, such as clubfoot, scoliosis, and osteonecrosis.
It is strongly believed that these ailments were the result of inbreeding, which led to the accumulation of harmful recessive genes and the emergence of hereditary diseases. These health problems may have affected his physical ability and even his reign, and contributed to the mystery of some unexplained early deaths of princes, often attributed to mysterious causes or divine intervention. Frequent marriage between relatives may have weakened the royal line's genetic makeup over time, reducing its resistance to disease and reducing its fertility. This may have been one of the factors that contributed to the extinction or weakening of some ruling families over the generations. Has this approach been corrected? Over the centuries, especially in the later periods of ancient Egyptian history such as the Ptolemaic and Roman periods, marriage between siblings in the royal family gradually declined or took on different forms. This was not necessarily due to an understanding of genetics, but rather was often the result of political and cultural changes. With the increasing interaction with other civilizations as the concept of royal legitimacy changed, ruling families began to turn to alliances through marriage with foreign royal families. This was not only to expand political influence, but also to infuse new blood and avoid the problems that might arise from constant marriage within a narrow circle of relatives. The secrets of Egyptian civilization and the biological aspect. While the reasons behind this type of marriage were primarily political and religious to preserve the purity of divine blood and authority, its biological consequences undoubtedly influenced the ancient Egyptians themselves and the course of some ruling dynasties. Our modern understanding of genetics sheds new light on these ancient secrets, revealing a hidden human and biological aspect behind the apparent grandeur of ancient Egyptian civilization. Royal motives and historical transformations. The ancient Egyptians considered sibling marriage a deeply ingrained royal tradition, driven by religious and political beliefs to ensure the purity of divine blood and the continuity of power and wealth. They were unaware of its health effects on offspring due to the lack of a scientific understanding of genetics. Later, the heavenly religions categorically prohibited this practice, not only because of its now understood genetic effects, but also for moral and social reasons that contribute to regulating family relationships and strengthening social cohesion. Biblical Judaism, a monotheistic religion that originated in the Levant, coexisted with ancient Egyptian civilization around 3100 BC, 30 BC, particularly during the period of the Israelites' presence in Egypt and their exodus from it. Its roots and central figures, such as the prophet Moses, were firmly established thousands of years before Christ, while its sacred texts, such as the Torah, were later shaped. Biblical Christianity, which emerged in the 1st century AD, and Islam in the 7th century AD, emerged long after the end of ancient Egyptian civilization. This means that the ancient Egyptians were not aware of the teachings of the biblical religions that prohibited marriage between siblings until the beginning of Judaism. It is important to note that the ancient Egyptians themselves had a complex and generally polytheistic religious belief system. However, there was a period in their history, specifically during the reign of Akhenaten in the 14th century BC, when an attempt was made to shift toward monotheism and the worship of one god. In conclusion, sibling marriage in ancient Egypt was a complex and multifaceted practice, driven by deep religious beliefs and political and economic imperatives. It was not the result of ignorance as much as it was a conscious choice within a specific cultural framework. Although the ancient Egyptians did not fully grasp its genetic dimensions, subsequent developments in their history witnessed transformations in this practice, reflecting the resilience of Egyptian civilization and its ability to adapt to change. And here we come to the end of our cognitive journey for today, hoping we have inspired you to continue exploring this rich topic. We always invite you to collaborate with us in searching for more information, keeping in mind that what is presented is the product of our research and does not necessarily represent the channel's definitive opinion. We look forward to your valuable contributions, which will enrich our discussion and deepen our shared understanding. See you in the next episode with new information and an enriching journey of knowledge. Share with us in the comments what you found most interesting in this episode, and stay tuned for new and useful information in future episodes. We strive to deliver this information to people with love and affection. If you enjoyed the video, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell to stay up to date. Best regards from Tawassul channel. Prepared by journalist Ahmed Abdel Halim.
إذا كنت من المتابعين الجدد لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، مع تحيات قناة تواصل. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.